Justin Morales es un famoso cantante y compositor mexicano, exponente del género de los corridos y el regional urbano, quien ha logrado grandes éxitos musicales como Desde Morro, Lagunilla mi barrio, Llena las cuentas, No creían, entre otros. Justin Morales nació el 7 de febrero del 2004 en Cuernavaca, Morelos, y debutó en el mundo de la música en noviembre del 2020 con el tema Desde Morro, con apoyo de JK Music. Yo todo lo que hago lo hago de corazón. A mí nadie me dice nada. Siempre dando todo para sacar a la familia adelante. Ahora una vida soñada. Nunca llegues a pensar que no lo puedes lograr. Solo tú sabes hasta dónde puedes llegar. La paciencia tiene su recompensa. Desde muy corta edad, el ahora famoso cantante Justin Morales siempre tuvo una pasión muy grande por la música, en especial por los corridos, por lo que no fue raro que en la actualidad sea el género con el que se dio a conocer en México y varias partes de los Estados Unidos. Justin Morales utilizaba una de las guitarras de su abuelo para tocar canciones conocidas de aquellos años como del fallecido Ariel Camacho, pero luego no dudó en el mismo crear sus propias letras y composiciones, las cuales solía interpretar en reuniones familiares y con amigos. Un juego en el cual no me gustaría perder. Entre más arriba llegas, más te quieren ver caer. Pero tan de poco humilde por andar bien vestido. Para mí humilde siempre ser el mismo. El tiempo es el único que te dice quién es quién. Ahora no te quieras acercar, así estoy bien. Piensan que por sus palabras aquí todo dejar. Esto apenas va comenzando, yo ya no pararé. El sueño yo lo tengo desde que estaba bien niño. Y no dejaré de chingarle para hacer más largo el camino. Se hablan de otras cosas. Uno de los más grandes sueños de Justin Morales era llegar a ser tan famoso como Ariel Camacho, pero solo contaba con talento, ya que no podía seguir estudiando luego de la secundaria, pues tuvo que trabajar para apoyar a su familia económicamente. Justin Morales abrió su canal de YouTube, donde comenzó a subir sus canciones para darse a conocer y así lograr un poco de visibilidad en el competido mundo de la música. Su tema, Desde Morro, logró en menos de un mes más de 35,000 vistas, lo cual era todo un logro para alguien que era nuevo. Desde morro me enseñaron a ser bien cabrón. Poco a poco fue creciendo este chavalón. Mi madre con su respeto, ella me educó. Los consejos de mi padre siempre llevo yo. Él fue quien me ha enseñado a ser verdadero. Mi grupo es hacer más que un culero. Y desde ese momento mi vida cambió. Y ahora véanme bien loco y bien tumbado. No pasó mucho tiempo para que su música lo hiciera brillar frente a todos los artistas emergentes y llamara la atención de Jimmy Humilde, el CEO de la prestigiosa disquera Rancho Humilde. En un live de Instagram fue como Jimmy Humilde y Justin Morales tuvieron su primer encuentro, pues el dueño de Rancho Humilde quería ver el verdadero talento de Justin, quien le presentó la que él consideraba su mejor composición hasta el momento, el tema musical Desde Morro, el cual simplemente fascinó a todos y le valió un contrato de exclusividad para lanzarlo al estrellato mundial. Ya con el apoyo de Rancho Humilde, Justin Morales dio a conocer la canción Desde Morro, primer sencillo y debut en su carrera musical, una canción en la que Justin plasmó sus vivencias de niño y todo lo que sufrió, así como contar la muerte de su hermano cuando solo tenía 13 años y lo mucho que le afectó. Simplemente me encanta tu forma de ser. Cuando caminas más pasando el hombre. Y yo contigo neta sí me enamoré. Me traes bien loco todo el día pensando que la que debería llevar que banda tal vez. Escribirte canciones brindas por hombre. Se me hace que ya tengo con qué. Viviré la vida, recorrerla constante. Conocer lugares. A solo una semana del estreno de Desde Morro de Justin Morales, logró la impresionante suma de 2 millones de visualizaciones, pero en menos de un año ya había alcanzado los 100 millones de reproducciones debido a que sin duda mucha gente se sintió identificada.
Rápidamente, Justin Morales se convirtió en todo un fenómeno de la música regional urbana, por lo que Rancho Humilde no tardó en juntarlo con otra de sus grandes promesas y sus nuevos artistas, el famoso Dan Sánchez, y juntos interpretarían el tema Carencias de la Infancia. Aguantados son los que me hicieron poder cobrar el tan caro. En la realidad del juego algo prendes si te juntas conmigo líricamente dominando. No sean como que algo no les he enseñado. Sabemos cómo hacer bien las cosas, no comparen una con otra. La variedad que traemos es otra, única pero también loca y otra cosa. Estamos correteando la bolsa, pero se la atora. La cual, si bien tuvo una buena repercusión, no fue tan exitosa como se esperaba, consiguiendo en apenas 5 meses poco más de 1 millón de vistas. La historia sería diferente cuando tanto Dan Sánchez, Oscar Maidón y Justin Morales se unieron con el considerado uno de los más grandes exponentes de los corridos tumbados, Natanael Cano, para el tema musical Llena las Cuentas, el cual rápidamente se colocó entre los favoritos. En junio del 2021, Justin Morales regresó a la música con un tema escrito solo por él llamado No Creían. En él habla un poco sobre cuando él estaba más joven, muchos no creían que llegaría lejos y mucho menos que llegaría a ser alguien conocido en la música, lo cual para ese entonces estaba pasando. Si te gustó el video, te invito a que te suscribas, le des like y compartas, y me dejes saber en los comentarios de qué otro artista te gustaría que hablara en un próximo video.